Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Оконникова. Вакчияк, мар сярысь тодыны быгатоды туннэ иворъёсын сюжетысьтымы. Грипплы пумит. Висён вӧлмиз ке, эмъяськонниосын ватсаса койкаос пуктылыны чаклало. Нош эмъюм тырмыт дасямын. Алнаш ёросын эпидеми кутскиз ке, нимаз ужан радлыке выжозы. Тулыс бусы ужъёс кутскытозь ук куинь толэзь кылиз. Возёсъёслэн выль техника басьтыны луонлыкъёссы ӧвӧл. Соин ик ужъёссы тупатъяса вуттыны тыршо. Кызьы мынэ со уж Пичи Пурга ёросын? Ижкарысь удмурт нылпи садъёс сямлы пыӵам проектъёссэс азьланьто. Таяз арняе школа дорозь тодон-валан сётонъя учреждениосын Кузебай Гердлы сӥзем ужрадъёс ортчыло. Ижкарысь шуныт сётӥсь сӧзнэтлэсь ужамзэ уй-нунал ӵоже эскеро, кулэезъя тупато, выльдо. Шуэрес юг дуръялэмен карын та ужпум борды вань кужымен басьтӥськемын. Пайдалыкез но шӧдскымон. Арня талэсь азьвыл Ижкарын гумыос пасяськон 200 пала учыр пусъемын вал ке, та дыре 85. Та лыдпусъёс ялан вошъясько, секыт учыръёсы кулэстон вылысь дугдылытэк ужано, пусйиз элькун кивалтэтлэн тӧроез Виктор Савельев. Дыкужым сётӥсь огазеяськонъёс но кылдэм югдурез валаны кулэ. Калыклэсь мылкыдъёссэ мултэс бугыръянтэм вылысь. Шуныт понна тыриськонъёсты шонер, юрттӥськетлэсь ӟечлыксэ лыдэ басьтыса ӵотано. Нош Ижкарын кылем уе эшшо одӥг ву гумы пасяськиз. Таяз радэ сюлмаськытӥсь югдур кылдэмын Камбарской урамысь 278 номеро нылпи сад котырын. Нылпи садын ужасьёслэн верамзыя, ву гумыослэн ӟечлыксы кемалась сюлмаськытыны кутскиз. Котырысь коркаос шуныт вутэк кык арня пала уло ни вал. Нош арня куспын бускель микрорайонысь Ильфат Закиров урамын но коркаос шунтӥськемысь дугдӥзы. Кылем уй зэмзэ но туж секыт вал, иворто ӧнерчиос. Ижкарысь шуныт сётон сӧзнэтын 30 пала авариос пусъемын. Шоркарын улӥсьёслы эшшо кӧня ке толэзь пала кужым но чидан люкано луоз на. МЧС-ысь ӧнерчиослэн пусъемзыя, тулыс музъем шунамъя али копаллям интыосын ву гумыос нош ик тышканы быгатозы. Элькунысь эмчиос гриппез алон ужрадъёсы кужмоятон бордын тыршо. Висён паськыт вӧлмиз ке, эмъяськонниосын ватсаса койкаос пуктозы. Эмъюм но тырмыт дасямын. Ӧнерчиос трос калыко интыосы потанлэсь возиськыны дэмлало. Чылкытлыкез сак чакланы куро. Алнаш ёросын гриппен черлан учыръёс пусъемын ӧвӧл на, но эпидеми кутскиз ке, нимаз ужан радлыке выжозы. Алнаш ёросысь эмчиосын пумиськылӥз Александр Бикузин. Та вакыт нырысетӥ интыын валэктон уж нуон, шуо ӧнерчиос. Сак чаклано тазалыкез, висисьёслэсь палэнскыны тыршоно, трос калыко интыосы ветлонлэсь но возиськоно. Зол вӧлмыны кутскиз ке та заболевание, ми уже милям приказ подготовить каремын ни, что койкаосмес перепрофилировать каромы, чтобы можно луоз ваньзэс госпитализировать карыны милям больницае, запас медикаментов милям создать каремын, мед тырмоз шуыса на этот эпидсезон. Югдур уродмиз ке, эмчиос нимысьтыз ужан радлыке но потыны дась. Эмъяськонниын чередъёс медам луэ, секыт висисьёс дорысьтызы потатэк эмъюрттэт басьтыны мед быгатозы. Дасяськиськом, бригадаос лэсьтэмын, терапевтический бригадаос, педиатрический бригадаос, вань врачъёс но терапевтъёс милям приёмын пуко, одӥг дыре соос ӵукнаысен ӝытозь, а одӥг бригада ветлэ гуртъёстӥ. Висёнлэсь нырысетӥ тодметъёссэ шӧдыса, ӝегатскытэк вазиськоно эмчи доры. Котькуд висёнэз, тужгес но та вакыт лекъяськись гриппез, ас вакытаз шараяно но йӧнатыны кутсконо. Туж зол ӟигарзы быре, именно общий ӟигарзы быре, слабость шуо соос, температуразы ӝутӥське соослэн шӧдтэк шорысь ик 39-озь, 40-озь, йыр висёнзы туж луэ золгес ик, ОРВИ дыръя ку тани шуиськом ведь, нырзы уг шока, вия нырзы шуом ведь, этот, слезотечение луэ ведь, а татын именно сухойгес луэ ваньмыз. Тазалыкез утёнъя министерство элькунамы гриппъя эпидеми ӧз ялы на, но куд-ог ужъюртъёс, кылсярысь, нылпи садъёс, нимаз режимъя ужан радлыке выжтэмын ни. Александр Бикузин, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Пуэд висёнъёс но грипп вӧлмонэз алон вылысь Кияса ёросын матысь арняослы чаклан спортъя но лулчеберетъя ужрадъёсты берлогес выжтӥзы. Ёрос тӧрлыкъёс сыӵе пуктэт кутӥзы санэпидемиологи ӧрилэн кенешоназ. Милям югдур кышкыт ӧвӧл ёросын, шуыны луоз, но всё-таки тани Подгорное поселениямы, отын висисьёс тросгес. Даже школамес вераськом ке, 156 дышетскисьёс пӧлысь 70-лэсь ятырез толон нуналлы висё вал ини. 22 числоысен кутскыса арнялы та школамы ворсамын, пока уг дышетско. Гурт удысысь. Тулыс бусы ужъёс кутскытозь ог куинь толэзь кылиз. Гурт возёсъёслэн выль техника басьтыны луонлыкъёссы ӧвӧл. Соин ик ваньзэ техниказэс тупатъяса вуттыны тыршо. Кызьы мынэ со уж Пичи Пурга ёросын, тодӥз Юргис Алексеев. Николай Ларионов вань улонзэ руль сьӧрын ортчытэ шуыны луоз. Таизлы но тракторезлы 10 ар ни. Механизатор сое аслэсьтыз чиньыоссэ кадь тодэ но оске. Туэ но пӧсь вакытэ уз дугды, ужез куспетӥ уз кары. Дасяськом умой, настроение умой, посевной ортчытом, надеюсь, что умой, вовремя, киясьтэк, маратэк шуом. Главное, чтоб таза улӥське ке, это, уж но нормально, но главное, чтоб здоровье, тазалык. Уромское возёсын техниказэс тупатъяны кутскизы сӥзьыл ик. Али гурт предприятилэн гаражаз уж пӧзе. Оштолэзе ёросын техосмотръёс ортчозы, со дырозь ваньзэ тупатъяса вуттыны кулэ. Та вакытэ тужгес но чырмыт ужано луэ сварщиклы. Туж ик выль ӧвӧл ни, вашкалаын, быремын. Выльзэгес кулэ басьяны. Тазэ тани лэсьтӥськом ке но, ӝыны толэзь. Тани тае лэсьтӥськом ини. Туннэ Пичи Пурга ёросын ог 77 процентэз кизён агрегатъёслэн, 66 процентэз тракторъёслэн заводэн пуктэм ужан дырзы ортчемын. Техникаез выльдыны 20 миллион манет уксё висъямын, но татын но сюлмаськонъёс кылдыло. Воштон ёзъёс ӟечлыксыя куронъёслы уг тупало, ӝоген соосты выльысь воштоно луэ. Выль техника басьты вал, луонлык ӧвӧл, со дуно сылэ, нош субсидиос ичи. Кылем арын техникаен паркез выльдонъя чакланъёссы бадӟымесь вал, нош ёросъя куинь гинэ трактор басьтыны быгатӥзы. Соин ик гурт предприятиос ваньзэ техниказэс выльысь но выльысь кышъяно луо. Финансовое состояние хозяйствоослэн лябесь, лябесь. Дунъёс йӧллы ӧжытэсь, асьмелэн в основном йӧлэн уксё поттэ хозяйство. Секыт ке но, тулысозь ваньзэ тупатъяса-выльдыса вуттом, шуо Уромское гурт возёсын. Тулыспал толэзьлэн шорысеныз ёросын тулыс бусы ужъёслы дасяськонъя кык толэзьем месячник ялэмын луоз. Солы йылпумъянъёс лэсьтозы техосмотръёс ортчем бере. Тужгес но усто дасяськем возёсъёсты коньдон премиен пусъёзы. Юргис Алексеев, Светлана Буланова, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Кылем арын элькунын 11 800 семьяос анай капиталлы сертификат басьтӥзы. Тодады вайто, программа эшшо кык ар азьланьтӥськоз на. Берлооссэ сертификатъёсты сётозы 2018-тӥ арын 31-тӥ толсуре, вордӥськем нылпиос понна. Туэ анай капиталлэн быдӟалаез будэтэмын ӧвӧл. Со мийым мында ик кельтэмын: 453 026 коньы. Программа улонэ пыӵаны кутскем дырысен Удмуртиын 88 сюрс егит семьяос анай капиталзэс уже кутӥзы ини. Уноез егит анай-атайёс со улсын тыршо улон инты басьтыны, со понна кутэм кредитъёссэс берыктыны. Озьы ик коньдонэз нылпиоссэс дышетыны сётӥсьёс но вань. Сыӵе семьяос 2450 люкаськизы ини. Нош анайлэн вуоно пенсиезлы уксёез висъясьёс ӧжытгес. Ижкарысь удмурт нылпи садъёс сямлы пыӵам проектъёссэс азьланьто. Таяз арняе школа дорозь тодон-валан сётонъя учреждениосын Кузебай Гердлы сӥзем ужрадъёс ортчыло. Югдытӥсьлэн улон сюресэныз тодматонэз ӧнерчиос туала ужан технологиосъя быдэстӥськом, шуо. Кузебай Герд нимо нылпи садлэн Коммунаровъёслэн орамазы интыяськем юртаз вуылӥз Анастасия Тутаева. Куать, сизьым, тямыс, укмыс, 10. 10. Кӧня ар та кызьпулы ини? 10. 10 ар, 10 ар. Так, табере асьтэлы быръелэ. Таяз арняе покчиослэн мӧзмыны дырзы ӧвӧл. Нылпи садын Кузебай Гердлы сӥзем тунсыко ужрадъёс ортчыло. Одӥгаз, кылсярысь, пиналъёс ачиз лобась ковёр вылэ пуксьыса инкуазез чаклазы. Кукушка. Кукушка. Кикы. Кутскиськом пыртыны сыӵе туала технологиосты, шуод-а, мар-а, видео, скайп пыр но вераськылӥськом ми. Пӧртэм сыӵе сюжетъёс лэсьтылӥськом пиналъёсын. Тунсыкогес пиналъёслы мед луоз шуыса. И тани таяз занятиям Кузебай Гердлы сӥземын бере, басьтӥм солэсь книгазэ, ӟуч кылысь берыктэм книгазэ. Асьме котырысь инкуазь со нимаське. Ми сӥзьыл гужем тулыс сярысь вераськимы. Нылмые шунтыны пуктӥмы. Собере учкимы, кудӥз шаплыгес шуна. Кузебай Гердэн тодматскон арняос удмурт нылпи садын ӟеч сям-йылоллы пӧрмизы ни. Арлы быдэ радъясько. Покчиос гожъяськисьлэн книгаосыныз тодматско, экскурсиосы ветло. Вуылӥзы ини музее но. Ортчытӥськом тунсыко пумиськонъёс. Кылем арын тани Чайников Игорь Леонидовичен правнучатый племянникеныз тоже сыӵе пумиськон ортчиз. Со тоже туж тунсыко вал. Таяз радэ нош пиналъёс доры Кузебай Герд нимо гимназиысь куноос вуизы. Верало солэсь биографиез но, кыӵе со вал, ку вал пинал дыръяз. А кыӵе со вал пинал дыръяз? Шаплы, усто, визьмо. Туннэ гимназиысь эшъёсмы лыктозы на, соос «Шулан» ансамбльысь. Туннэ нылпиослы адӟытозы кык номеръёс. Ньылетӥ классын дышетскись нылъёс дано улосчимы сярысь дасям проектэнызы тодматӥзы. Иворъёссы бадӟымъёсты но паймытӥзы. Кылсярысь, ужкагазъёсъя ве писатель толалтэ вордскемын, нош зэмос вордӥськем нуналэз гужем вылэм. Нылпиос нош куноос понна асьсэлэсь возьматонъёссэс дасязы. Анастасия Тутаева, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ Ижкарын нырысетӥ классэ гожтӥськон кутскиз. Анай-атайёс куриськонъёссэс сётыны быгато школае лыктыса яке электрон амалэн. Анай-атайёслэсь заявленизэ кутыкузы нырысь ик чаклало улон юртсылэсь интыяськемзэ. Со школаен одӥг микрорайонын луыны кулэ. Но Ижкарысь кӧня ке дышетсконниос пропискаез лыдэ басьтытэк нылпиосты кутыны быгато. Сыӵе луонлыкъёс сётэмын 29, 30, 41 номеро школаослы но 25, 82 но 98 номеро лицейёслы. Туэ Ижкарын 8800 нылпиос парта сьӧры нырысьсэ пуксёзы. Мийым сярысь со 1000 адямилы тросгес. Галина Кулаковалэсь нимзэ нуллӥсь спортъя огъетын куасэн бызьылонъя Приволжск федерал округлэн первенствоез азьланьтӥське. Ӵошатсконъёсы 14 улосъёсысь 190-лэсь ятыр спортсменъёс пырисько. Туннэ соос спринтын кужымзэс мертазы. Первенстволэн йылпумъянъёсызъя спортсменъёс пыриськыны быгатозы куасэн бызьылонъя Россилэн чемпионатаз. Соин ик трасса вылэ потӥзы тужгес но кужмоосыз спортсменъёс. Удмуртиысь пиослы туннэ ӧз удалты, вормисьёс пӧлы ӧз шеде. Нылъёс пӧлын куинетӥ интые потӥз Ольга Сергеева. Ӵошатсконъёс кӧня ке нунал кыстӥськозы на. Азьланяз нимаз ӵошатсконъёс но эстафета. Таин ваньмыз. Ӟеч луэ, умой шутэтске.